Deleng-deleng ri pawinan sira kakang. Inggih, Mbok, maring dija rerehan titiang, Mbok? Yan rerehan maring kandang Catus Pata, dah kadiang punapa? Yén rerehan titiang ring Catus Pata tan binanya kadi Sang Hyang Nara Narantaka, Ratu. Aéng, aéng. Aéng mawibawa. Mawibawa. Inggih sayuwakti. Yan rerehan maring tengahing sétra, kadiang apa kakandénmu? Yén rerehan titiang ring tengahing sétra, tan bina kadi Sang Hyang Bhérawi. Ayu, kita ngajeng ayu. Purun titiang muji-muji, Ratu. Wah, enak kaungging. Inggih, Mbok. Rasiwang sira. Ah, tangian, kita tangian. Bangun, Rai. Inggih, Mbok. Iring anaké buka, Mbok, ada dalih liang-liang di tengah sétra. Inggih, Mbok, titiang wantah sendiri. Ah, yang kuri ini. Ring adi kanang sastra. Wah, wah, luwih. Iya. Iya. Hei. Yang aku. Iya. Samangkana. Iki. Ai. Inggih, titiang, Mbok. Rasa gargita kayun kakangmu kaya mangké. Napi mawinan manah Mbok ajak liang? Cara jani. Aduh, lagu dini. Titah ring Ida Hyang Betari ngemit ané madan sétra. Kéwala liang mula matimpal sepat. Nah, nah, nika pun duka. Rwa winéda tan sida kapasahan. Tan sida kapalasan ten kinten, Mbok. Mawinan sebet moé, sing asang masih. Jek ngerasang tiang lembem, Mbok, tiang sebet, tiang milu. Wah, jemula madan sétra. Mula tenget kéto nak orang. Sétra tenget, Mbok. Hakéwala jeg sanyajang tenget becik sing ada lemo liwat. Yén cara jani ngibur lagu sing. Buat lemo sandosan gitu. Lemo sing ada liwat ngibur lagu sing. Mangké jani ben madaya, pangliak masih ati ya. Ada lemo torah tas nyak mentas mai. Gugul ya. Nah, énahan sing Mbok. Énahan ya. Winayan Mbok jani. Yén Nyai Sutinut, Mbok lakar muti rupa. Yes. Yén kéto tiang jak setuju sané, Mbok. Pang ada masa jak titiang dini sing kéto. Ada anak meni. Ah, nak bajang timpalé nak turun. Ini sedang playboy ya. Ah, buaya sing kéto, Mbok. Tuh, Mbok lakar gugul. Nah, men kéto tiang masih. Suba ada anak ngaluk tadi kalau. Nah, pangénggok tiang tajak sida Sang Hyang Baskara di Pak. Nah, Mbok men kéto genjangin, Mbok, pang ada. Oh, iya. Mangké sira kanang gregek tungek di paraya kanang nyuci rupa. Nah, jeg jani, Mbok. Menadi wong nistya ayu samasana. Jegég saya ati nika, Mbok, jani pang jegég, kéngkén caran jak nyuci rupa pang jegég sing itu. Yang masih pang jegég gitu. Ah, iya kan, Mbok, jegég. Yén, Mbok, karena kéné kéngkén penugrah Ida Hyang. Ya, nggih, gitu. Sayuwakti nika, Mbok. Yén jani, Mbok, man lantas penugrah dadi jegég, nglarang, Mbok, ané madan jaket. Itu. Tuh, kuwi sesane lakar gerang, Mbok. Sing nggih, Mbok. Jaket-jaket nih. Nah, nah, Terus penadian Mbok sing kénten. Oh, iya, jelék, ya. Bin ulin, ya. Nggih. Ulang, ulang, iya, kan, ulang. One more, gitu, nggih. One more, ulang lagi satu kali. Ulang. Wih, bahasa Inggris koloni gitu. Wipaya mangké lumaris sira si gregek tongek. Anyuti rupa menadi wong ngalih siwayu. Sira sampun jangkep ing canang angregep sira punang japa mintri wak bajra. Aku mangkat kene. Ya. Hai, tonton. Nah, namo. Nah, dadi apa? Rai. Dadi apa ya kedadian, Mbok? Boleh, boleh. Sepen jegég dadine. Rai. Ya. Ija kuang yang nyuti rupa, Rai? Oh, di katikne. Maksudnya? Oh, kecewa. Ya, jangan salah, Raine bawa operasi, pang tawang. Bawa operasi? Sekalian yang nyuti rupa, nak operasi ke luar negeri, pang tawang ni. Ya, berarti bos akan nyuti rupa. Iya, bos cewek. Cewek apa cewek? Coba cek, pasti wek. Wek apa? Pecalang, Pak, Pak, coba cek yang Pak wek ni, Pak. Pak wek tapi ngelenok niku, Pak. Nang nia? Wek koné wek ke bapak. Bani san sini ada mbok ni. Aja ni becek abot ni nah. Tadi masih. Kas, kas, kes, kes ni kita rumah ni bongkol cing ni kesayangan ku jangan. Kene lo di bongkol cing lekate nongcret, nongcret gitu. Ai. Ya. Ngiring sayang solah. Dot sane ngiring, dijangin adik kok. Sayang ane. Baik. Ya. Boleh ni sudah tukang kendang ni Dori itu. Ane Dorinan. Ane makumis. Hati-hati makan semangka, hujan gerimis di ujung pandang. Apa tuh? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Sekan beli merangsang. Di samping merangsang itu wangi. Engken. Mentimun dipakai tumis, ada gula, ada semangka. Apa? Dicium pakai kumis, gula masih terasa. Ayo, ayo, yang cium kok beli. Tapi ada jelek nih. Engken. Tawangi. Apa? Canang kentan meraka mangis pengonangan misi yuyu. Apa tuh? Mula seken barang beline kencang cara linggis konen goyang suba layu. Mun macan ujan-ujan kene sing layu tuh. Beli, layu beli. Kita kan ini pangpang maksudnya. Pang yang nyoba apa beli? Rai. Ya. Oh, masa yang orang mau butuh. Coba cek nah. Mangku disuruh ngecek. Ngelenok katanya. Ah, ngelenok lama. Ada nah, kita naik malu, gek. Nah, malu, mau buka matakon. Beli, ane keng ngelenok, ane ne apa nih? Jenang nyinten naik kita naik singa, naik liu ada kuda pang tawangnya dini. Makane len-lenang ibo pang sing ngenah. Ane yen mat mai coket jeten, yen mat kemoto jeten, yen mat mai to jeten. Nyen ngomong busan tuh. Tadi cara kambing buang bunyinya, Adi. Senawang sing bani mai ditu glor-glor segat paguan. Busannya nak lengi tunangan ini tuh tukang ugal itu. Ane, ane bantang. Orang-orang ala atuh. Tukang ugal itu mau tunangan. Mi ratu dong dewa ratu, telala betlus gebuk-gebuk pang tawangi. Batu tuh. Yang ngalen nak teruna pocol, mau tunangan jak teruna pang tawangi. Adi pocol. Ye, jago pengalaman tunangan jak bronyong. Malam minggu teleponnya gek jalan-jalan tawang ija aja, oi. Ija. Ke pasar burung nyi pincerang sret. Mai to. Paling akat bojog nyi beliang, oh. Dini. Aja yen yang toleh nak iya. Nyen alih. Ya paling sing yang 30 ke atas lah ngalih tunangan. Umurne, umurne. Umurne jalan-jalan sing kanggo ke Pekan Satria. Ija aja. Beach walk. Wih, ben sik. Mall terbesar meli sana Popeye. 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 Jani ada baru, Ben. Apa? Air panas tuh. Toya Dea Fasya. Tuh, banyak sanas bungut itu Toya Dea Fasya. Kan air panas sih Toya Dea Fasya. Cap sanas tuh, air panas. Oh, Havaiana. Ada, Bang. Jalan-jalan kamu aja beli sama sandal gitu. Makan ada ini cara brondong-brondong ini. Iya, aja. Ya, brondong-brondong tawang apa beli yang? Apa? Lumpia. Ratu, ane cokot caplok, cokot caplok, batak. Bener. Betak sing basang ini. Mana aja 30 ke atas? Makanan siap saji. Apa? KFC. McD. Weh, McD. Samping KFC itu. McD. Jadi ada baru, Ben, samping McD. Apa? Acekek. ACK. Kok ini cekek? Nawang ini ACK. Apa? Ayam cenik katos. Oh, katos. Bukannya sama beli ACK ming ratu, kayak pangkas pengijeng tak keles wong tawang ini. Yen, ya, ya. Sampai ACK baru ben ini baru ada. Apa? Si kebes. Cibes. Kebes nih bungut. Bo mau mubah ada nih. Cibes. Oh, Cibes. CHIBES. Ini bungutnya tersiap juga tuh kebingan bungutnya. Bo makan siap saji. Apa? Makan makanan siap saji angkringan. Di angkringan di Gatu. Di Gatu liu ada angkringan, ada ayam bakar, ada nasi goreng, ada capcay, ada pecel lele. Lah pecel lele ini lelen bapak pecel. Oh. Apa? Jadi masih lele bapak pecel. Cang pecel lele bapak, ih maaf jijik tau. Sing bani cang pecel lele lah ih. Adi sing bani. Sing demen kan lele, beleg, beleg lele itu. Apa demennya? Julid. Gede nih ada demennya. Hah? Gede ada demennya. Benar. Yang yang kangwang. Apa? Nah, wajahnya kacang pomak kangwang jenang ini. Lebihan kebetan cara botol mincit nih. Wano Kintamani, onyang serba A bahasane. Engken. Ya, nih Bapak dija. I Bapak ngayah di Pura Dalam, ada karya di Pura Dalam, makentau lipuan sing amang apa kati bangka. Oh, yen cang kenyang. Apa tak ada nang abo jajo? Engken. Yan ngujang abo jajo. Aku atur aja sekan gang, ketang. Ini sekan gang? Mana au nyangan? Yen yang sing lah. Engken. Adone Maradona itu. Apa tuh? Done Maramedon gitu. Oh, done Maradona. Tuna sing ada, bawang sing ada, tabiang sing ada, apa sing ada? Apa sing ada? Oh, nya tadi. Ngonyang serba A bahasanya ini. Nak tuh adane dialek masing-masing banjar. Betul kan, yang keselangan mana kurang ya pang tawang ini. Engken. Onyang E gitu. Engken E. Ya sing pek gede sing kebeng. Eh, apa sing pek gede sing beng? Ye nah bahasa Serangan nak E ya sing pak gede sing kebang gitu. Oh, gitu. Ya di Nusa len ben ugane jangan orang ayah ke dalam PED. Dalam PED. Dalam Nak munyi Bangli mesti E dalam PED, mesti jangan E jelek bungut jangan dalam PED. Dalam PED gitu. Jangan E dalam PED. Makanya bungut jangan. Menek jukung tuh jukung. Ya kan? Pas tuun jukung ada nak tuun aba sampi lem sampinya gedebuk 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 gedebuk. Ngomong yang tua tetenan. Ya kan? Ibu-ibu sampun mriko niki sampi tiang lem sing metli kita betne. Hah? Lem sing metali gitu. Ye, nak Nusa sing bisa orang tali udah bengkung nih. Lem sing metli gitu. Ye ngabut, ye nabo ke daratan. Hah? Ibu-ibu sampun mriko niki sampi tiang lem sing metali. Begitu ada nak tua-tua ngarit don gamal. Engken. Takonin cang rai. Kak, kak, ngarit don gamal ke bang sampi, mesaut yo. Engken. Singo, kata. Oh, berarti singo ke bang. Oh, cang sing bo nawang cang bong, kamu cang ama singo. Aja. Tabrak singo nasi bol itu. Aja nih, mumpung yang bo jegeg sing kene rai. Oh, bo jegeg, Pak. Malunan yang kode nyuti rupa, bo tawang jagoban yang. Bo tawang jelek pacan. Aeng. Aeng. Itu penugrahan yang mana wangi. Jadi yang bo jegeg kare malunan yang masih peseranting bajun yang sing. Oh, jadi tole dah bajun yang jani bo jegeg, jani. Busana yang jani bo ngredep. Aja gitu rai. Hah? Jani ada di tengah citra kesiman tawangi. Ngemit ane madan sedah wong. Apa sih lagu gak ada duduk sih? Benar pang ada jejak muane ke situ makan yang jadi bo jegeg sing gitu. Apa ada nak main?